When she needs to shelter from reality, she takes a dip in my daydream. My days am best when the sunset gets itself. It's not jerk. Que você só me liga quando tá bêbado. Bêbado. A child. Follow me on Twitter. Please follow me on Twitter. Baby. Take your sunglasses off to sleep. It's fucking cold. It's fucking hot. Good morning. What the fuck? Bio of leaves. Posso levar o iPad pro hot tub? Não, se cai na água a gente morre. E ainda vou perder $800? Eu saí pra almoçar. Sai com o relógio! Que lindo! Vai, vai, vai! Oi, queria um Big Mac, por favor? Sorry? One Big Mac? Yes! Sim! Sandwich only? E um refrigerante? Sorry? Eles falam português, essa porra? Hey, Dexter. Hey, you. Not you, the dog. I can see my face if it keeps you hot, if it keeps you... Uno! Oh my god, Becky, look at her butt. O quê? 11 graus lá fora? Uhul, vamos pra praia!